Nangkachokadunji si hem kavedetlo bonte. Ma, jok apinso le, ne piso aphan nangponpi sita kelunai apinso lo lake. Hem ningke kam klemkle jatji anakase let arloso. Oh no! Lasi jirpo neke, sami aphan mute, chiri ronglo jorlang abong kethe. Ahoklo ma nang, kachokadun binong lo ma. Nangkachokadunji si hem kavedetlo bonte. Oh no! Nang bang along chokadunji pusita, nephan along ke nangthan tekang nangji mati hona. Bang nangkachokadun ke nangphan nangchethan tekang lap lang ma. Nephan nangchethan tekang ai he sita, ne jirpo thepai aphan an than tekang nangji mati ho. Pi kam lo ne jirpo thepai aphan than tekangpo. Nangphan si pute ne nangthan tekangdetji ke. Osomar aphan ma lo non ke han an ketun pipo ke. Arnivang ta nangsi osomar atum aphan han an ketun pibom tangdetlo bonte. Nangli tun tete masi tun pila. Choklo, chingki ret ta levelo. Oh no! Phone bipo puno, phone bi nang ke. Choklo ho, phone bipo, ne pina nangning thilo. Hala osomar atum phone lang phone itu dei. Bo, ning jangje. Oh. Phone ta nang ke kat pet ta ke hai. Ma, jok apinso le, ne piso aphan nangponpi sita, kelunai apinso lo lake. Hem ningke kam klemkle jatji anakase let arloso. Oh no! Kepon abang aling ta kopai si kelangno lo lake. Hor ta ke-iklo jo. Ma, jok ta vang bang ave ma lo ho. Ebong ba aphan man chohangdun lok nanglang. Eko, baso. Pilo ko? Neke ajat akam ta thekthe dei. Han an ta tun thekthe, lang ta sok un-e, hem hong ta akok thekthe. Isi nanglo la, an akam ta keklem nangpo dei. Chok chok chok. Oi, do-er lang. Bang piso nangchonghu kali si. Kam keklem ne pai doi set le poleng ke. Chingthang lok lo le, laso ding pai. Pisi ke pasi motor lo nang ke. Ajat ta kali, nang ajat akam ta klem thekthe pusi kematha. Matha nangne dei, ne klem lap osop akam ta. Oh no! Uko, ne ning arong ong. To ne nang kesang dam joi lang dei. To. Sang dam joi non da. Ba, non malom asarpimar atum pu. Inut ta prek prek. Kadokave ta isivet bon. Ne ta ne hem ne piso. Kam kaselet ong si kephlung lo kali. Non kachevan abang ta lapu thakthak kam kaselet kam thekthe. Kachepang-i thu ke arleng kethe piso atum anta sose. Oh no! Kachepang-i an avelo kethek renti. Neli lo le kam keklem ke phu nangji ke. Phu tha jirpo, ne pai nang ke jok lo lo ko, ne pai phu thang ke dei. Oh no! Ba ko Merok, nang ok kachepangsam lok boko bhai nang ke ladak si. Ne ok kachepangsam ke lo tiko thepai. La ne mekkri kabir lang tang nang theklongle ma ke mun ni te. Kopi pusi nang mekkri kabir lang tang le lo ko Merok nang ke. Nang ok kachepangsam adovai chebi tan boko anta nangdung ke. Mekkri kabir lang tang ke lo tiko thepai. Ne piso le bang along chokadun chui ke ma. Oh no! Nang piso ke bang along chokadun alu pa ko Merok. Aphrang ke okorjang si kangbobu tiko Merok. Non akai ke sarpimar si kangbobu ho. Oh no! Sarpimar kangbo a-list along nang piso ta amen klangdun rok lo boko. Hoi Merok, nang ke piso kimi en thu longle pu boko bhai. Piso ke en-e lo ko thepai. Piso ke en ave kirui. Ong si sar ham lo ne ta. Oh no! Ko Merok, nang matha thekthu o he ko. Kopi kam si ante nang mekkri kabir lang tang mati ko. Tei mek tha to malom so. Oh no! Choklo buyong ke. Wow! O lason ingnek hing ning mati ko jirpo pulote lam chikroi chikroi ning hu Merok. Ba ko thepai. Ne piso bang along kadun jui pu ne ning ke-oi. Ne mekkri la-an kabir lang tang ta nang nephan nangpangnek hing lo di. Lasi jirpo dun nangji pulo mati ko Miro. Non ke nang ta ingnek hingno bong ke, la-an nangning ke-oi ta tengne lap bong ke. Oi ti ko Thipai. Oi Thipai. La-an si nening karongji aphan lun nangparju tha ko to nephan. Ahok ma. Oh no. To, nang-arjudun nangparjupo de ante. To, nang-arjudunpo. Lasi jirpo neke, sami aphan mute, chiri ronglo jorlang abong kethe. Oh no. Kapangcham kaline, jorlang si kangrine, atovar si nangkacheklamdunde. Choklo bo ko Miro ke. Oi ko Thipai. Arju me-ong. Arju dorde ang to non lun thutha. To, lun thupo de. Jorlang le junjete, mekso ta jang thekte, juntangdet ta jumthulemdet meme. Oh no. Chok kong ke. Pak ko Thipai. Ahok ajirpo pulote nang henlo ko. Ne piso bang along kadunjui ta de tengne laplo, nening arong thurelo ko. Lasi Miro. Kecho rapet, kejun rapet, kecholong kejunlong ahut ajirpo le, ahok ajirpo kali. Non ason kesung ahut kecherap henlo ahok ajirpo ke. Ahok lo ko Thipai nang puda. Ahok ajirpo ke nang ason nangji ko. Koson lo ko Miro ante. Nang YouTube channel ke subscriber do-olo ma ko? Subscriber ave ko Thipai. La video lang chot chot po like comment ta nangpidunde ho. Oh no. Video kabonai ko-an eli kachepaduk ta he. Jat ta ave video ko langpo la-an vel le. Chokpo. Mo aphi an ke batbompo dobompo matha nangnelo Miro. Oi Thipai. Ta ko ne hem nangdun tha. Ne piso bang avedet hem damlote bor del pu ne inutvet. Da, nangjuidun tha nelong. Da, nangjuidunpo nang hem. Lasi don marli. Ilitum kejui rapet, cholong rapet ahut ajirpo le ahok ajirpo kali. Kesung ahut kecherap henlo ilitum ahok ajirpo ke. Lasi pini kopusonsi ahok ajirpo ma, nelitum avideo nanglitum kelang ning sam pulote, nelitum achannel kangkhon pen subscribe ik tha, lapen like ik tha, lapen kopine nangkethanji lapen nangkapachini di jo pulote comment box along nangpachini ik non. La-ansi nanglitum aphan pachini chotlo. Kardom.